4 malam, malam Selasa, malam Rabu, malam Kamis, malam Jumat berdiri satu masjid yang besar. Lalu kemudian pada hari Jumat bertepatan pula kita pun hari ini hari Jumat. Hari Jumat Nabi SAW bertolak dari Kuba ke Al-Madinah Al-Munawwarah. Bertolak dia dari Kuba, berjalan dia. Tak boleh jalan cepat sebab orang ramai nak menyambut dia, berjalan dia pelan. Masuk waktu solat Jumat, sembahyang Jumat dia di jalan itu, tepi jalan tempat dia sembahyang Jumat itu, mengambil barakah tempat sujud Nabi dan para sahabat yang diridhai Allah. Dibinalah satu masjid oleh khalifah yang adil bernama Umar bin Abdul Aziz. Berdirilah satu masjid, itulah yang hari ini namanya Masjid Al-Jumu'ah. Masjid Al-Jumu'ah itu bukan Nabi buat, Nabi sembahyang Jumat je, tapi tempat sujud dia itu dijadikan masjid untuk jadi mengambil barakah. Masjid Al-Jumu'ah. Tapi jamaah-jamaah umrah jarang bertanya, Ustaz, di mana Masjid Al-Jumu'ah? Jarang. Yang banyak bertanya, di mana tempat cerai kuning, tempat celak. Bukan salah shopping belanja, tak salah, tapi kita mesti kenali ini. Apa maknanya? Dalam 5 hari saja mereka sudah membina 2 masjid. Masjid Quba, Masjid Al-Jumu'ah, tempat yang baik, tempat yang mulia. Lalu kemudian sampailah Nabi SAW, semua nak sambut Nabi. Datang orang ini kata, engkau ke tempat kami lah Rasulullah. Datang pula si fulan, kau ke tempat kami lah Rasulullah. Kata Rasulullah SAW, di mana untaku nanti berhenti, aku akan di situ. Unta Nabi SAW berhenti di kawasan Bani Najjar. Berhenti unta di kawasan Bani Najjar. Lalu kemudian kata Nabi SAW, Al-mar'u ma'arahili. Orang akan bersama dengan kendaraan binatang tunggangannya. Sebab dia berhenti di sini, maka aku pun di sini. Tempat Nabi berhenti itu pula lah masjid yang ketiga. Itulah dia Masjid Nabawi. Ma baina baiti, antara rumahku, wa mimbari, mimbar aku, raudhatun min riyadil jannah, satu taman daripada taman-taman surga. Apa kata orang Madinah? Ambillah tanah ni ya Rasulullah, ambil tanah ini. Tapi Nabi bayar. Kenapa Nabi tak nak mengambil? Kenapa mesti Nabi membayar? Karena Nabi ingin mendapatkan pahala sedekah. Padahal sebetulnya Nabi tak perlu sedekah. Sebab dia tak bersedekah pun Allah akan berikan dia apa yang dia nak. Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Apapun yang kau mahu pasti aku akan bagi, wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak akan ada alam semesta ini kalau bukan kerana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak ada surga, tak ada neraka, tak ada dunia, tak ada makhluk kalau bukan kerana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab dia kecintaan Allah Subhanahu wa taala. Maka tak perlu sebenarnya dia sedekah. Tapi kenapa dia beli tanah ni, dia wakafkan? Dia ingin mengajarkan kepada kita ada satu amal yang mengalir walaupun kita sudah mati, dikubur, dimakan cacing tanah, hancur berkeping, menyatu dengan tanah, dengan bumi. Tak ada lagi. Kubur yang sudah 50 tahun, 100 tahun bila digali, tulang pun tak ada lagi, hancur. Kalaupun ada tulang, azmuz zanab, ujung tulang belakang sebesar ibu jari, sebesar ujung jari, itu saja lagi tinggal. Itulah yang ditunjuk Allah Subhanahu wa taala, innama amruhu idza arada syai'an ayaqula lahu kun fayakun. Hidup tegak balik berdiri. Yang lain hilang semuanya. Kain hilang, semua hilang. Kuasa hilang, semua hilang. Tapi ada yang kekal abadi. Maka kata Nabi SAW dalam Sahih Muslim, idza matal insan, kalau manusia mati, inqata'a, putus.